Бизин заман бираз къыйын заман, алдагъы заман йимик тюгюл. Алдагъы заманда адам нас ишлени, гюнагь ишлени билмек учун ана-атадан арекде оьсмеге тарыкъ эди. Гюнагь ишлер этеген адамланы ичинде оьсмеге тарыкъ эди. Бизин заманда буса уьйден чыкъма да тарыкъ тюгюл. Бар зат уьйге гелген, уже бар зат бар. О саялы бизин замангъа гёре биз яшларыбызны, къызларыбызны тарбияламагъа тарыкъбыз. Тарбия деп айтагъан затда, сюйсе сени авлетлеринг болсун, сюйсе къатынынг болсун, сюйсе сени ининг, къызардашынг болсун, башгъа тюгюл. Тарбия деп айтагъан затда биринчи ерге салынгъан зат сююв. Яшларынгны сюйме герексен. Оьзюнгден гиччилени сюйме герексен, къатынынгны сюйме герексен. Сен оланы сюймей туруп, сен олагъа Аллагь айтагъан кюйде, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтагъан кюйде тарбия берип болмайсан. Сююв деп айтагъан зат не затдыр? Олар сюйген-сюйген этип турмакъмы сююв? Тюгюл. Сююв деп айтагъан зат сен бир адамны талайлы этме къарамакълыгъынг. Талайлы этме къарамакълыгъынг бир адамны. Талайлы этмек нечик бола адамны? Бу дюньяда талайлыкъ боламы деп сорасагъыз, бу дюнья адам талайлыкъ деген зат, счастье деген зат, орусча айтгъан заманда. Бу дюнья адам толу кюйде, камил кюйде талайлы болагъан ер тюгюл. Неге тюгюл де, бу дюньяда аврувлар бар, бу дюньяда пашманлыкълар бар, дагъы заиманы бу дюнья бите, оьлюм бар. Гертиден де герти талайлыкъдыр ахыратны талайлыгъы. Сен адамны, яшынг болсун, яшларынг болсун, къатынынг болсун, башгъа тюрлю адам болсун, сен гертиден де герти кюйде сюемисен адамны, сен шо адамны ахыратда талайлы этме къарайсан. Ахыратда талайлы этме къарайсан. Шолай сююв булан айланма тарыкъсан яшларынгны тарбиясына, яшларынгны ахыратда жагьаннемни отундан къутгъараман деп бар затны этме герексен сен. Не зат этип боламысан, барын этме герексен. Къызларынг гьижап байламагъа герек, уланларынг сакъланмагъа герек гьар бир наслыкъдан, писликден, телефондагъы ва башгъа тюрлю затлардагъы. Эгер сен авлетлеринги садикге йиберип, школагъа йиберип, яда башгъа бир ерге йиберип, парахатман деп ойлашамысан, сени юрегингде гиччи бюртюк чакъы сююв де ёкъ яшларынга. Сен шоланы уьстюнде ишлемеймисен. Къайсы яндан боласан, не яндан, нечик ёллар бар, бар ёлланы къоллама герексен яшларынгны, уьй агьлюнгню жагьаннемни отундан къутгъармакъ учун. Гьали гьарибиз оьзюбюзге сорап къарайыкъ. Бизин кёбюбюзню уьюбюздеги положение идеальный тюгюл. Яшларыбызман, къатынларыбызман, башгъа тюрлю затман положениебиз идеальный тюгюл. Биз къачан гьакъ юрек булан Аллагьгъа бакъма да багъып, оьзюбюзню яшларыбыз саялы, оьзюбюзню уьй агьлюбюз саялы Аллагьгъа дуа этгенбиз, Аллагьгъа тилегенбиз, бизин яшларыбызны тюз ёлгъа салсын деп айтып, бизге кёмек этсин деп айтып, яшларыбызны, къатынларыбызны тюз ёлгъа салмагъа, бизин юреклерибиз аврума тарыкъ чы о затгъа. Аллагь кёмек этсин, Аллагь. Биз юреклерибизни аврутуп, шо ишни кютсек, Аллагьу Таала женнет бере. Биз шону юреклерибизни аврутмайлы, юрегибизде лап да уллу къайгъыбыз болса, яшны уьстюндеги опуракъ, дагъы заты болмай, шолар саялы бизге жагьаннем де бар къарап турагъан.